Haleluya, haleluya, haleluya. Ya vi ia le tua le nei tai au tutoa ma le tai au manino, mo le tai au le leia ma le tai au matango fia o saunia le tua. Ia mo tatou lana whanau. Ia vi ia ai le lofa ia maneanga le lei o le tua. Fa mai tu se salamo o le tai au e lo ai le lofa o le tua. A o le afiafi e do ai le wha maoni o le tua. E la tai au fou ia o tatou toi fei loa i fo i le lofa fa soa mai o le tua. I lo to so i fua ma le tatou wola. E vi ia ai le lii ia i le nei tai au ia ma le nei aso. Fa popo foi lo to so i fua ma le tatou wola. Au tatou iai i le nei lalolangi le tu mau. Mana e fai loa ia te oe le nei tai au i le matanga o le tatou polkalame o le whaungangana o le malo Israelu. Ia o le lalolangi ne te soifua ma tatou wola ai e le tu mau. E iai le taimi e muta ai, e le taimi e umai. E le taimi e whametara 𝗡𝗧𝘂𝗽𝗂 e le taimi e susunu i nai le lalolangi ni nei. Mantua ia o taritununga lava o le sai ei foi le lalolangi mua. Ia i ona pōnoa. Mai nā tara 𝗡𝗧𝘂𝗽𝗂 o le lalolangi na ia o lo iei i le manawa le moana. Ia wa le sau fitia le ia me umalava i le lolo ia o le lalolangi ni nei ia o lo i whetana tusi ia i tai me umai ia vi i ai le li ai malo lava le wha marolosi malo no sai malo fo i le wha totoa ia i me pa ia mare mamalu usi o tatua tunu upele o Samoa ia mai lava i maunga tele se ia maunga iti ta lofa atu le polkalame ia te oe le nei tai au ia ta lofa lava ia ufea le mea o lo e maua mai ai ia malo e sira ma whaafonga mai e tatou polkalame ia ta lofa atu ia te oe le nei tai au whaapitoa lava le ta lofa ia te ina tau uma lava o pa anga masani o le tatou wala leo le Global Kingdom TV channel ia ilea wa yaso malea wa yaso e mese foi o aso lulu fa penei ia ma pa anga foi masani al polkalame o whaungangana o le malo Israelu ia ia le li ia i wo mai masani ia o ainga foi o au na le tua mfaritua ia matofinga e lima o le ngaruenga le li ia e mese foi o se maua kalesia ia le Prince of Peace mangele ia fatalo fatu ia ta lofa lava ia vi ia le lii ia ai mai se fo i o tatou pa anga uma lava ia o maua mai ia tala i tatou whaao o tatou ala leo sunga ia Pastor Mike ia o loo manuia o tatou a inga le Global ia vi ia le lii o se mea fia o se tala fia ia o loo o wha tupu le ngā ruenga le tua i le tatou Global Kingdom TV ia ai mai so a inga o pa anga ia mai sa moi sifo sa moi sae ia o Australia o Hawaii o Amerika ia o nisio i tuarkelope o tu e de malosio o tatou ala leo e mise fo i tu e fia o New Zealand nei au te roa ia vi ia le li faftai ata lo fa fo ia i tamama tina ma tu i tono mauta malawa ia maso se mea lava ia mise le loa ia o Samoa na papenao na iai ia i nei na lolangi le tu maupe ona o faiatu ta lofa lava ia vi ia le lii ma lo lava ia le ono sai ma lo fo i le fa pale ia nei foi vai tau ia te mato i New Zealand nei sa lo fa pena fo ia Australia ia manisho atu nu o lo bo o mai le tau malulu ia ai vi ia le li o le tau malulu pe o faiatu te lo taimi ia o le tau i New Zealand fa ingoa le ia le miti ia o le unga tono o le tausanga o se taimpunsa la i le tu lea i le tino malulu ia ai se taimpunsa fo inisio 𝗙𝗧𝘂𝗽𝗓 ia malulu malilidi ai ia loto nisio tangata
ia i na tunu nei ia e vi ia le li ia ai le ia mataina tatu por kalame ia o le whaungangana o le malo Israelu ia o le au sau ni tatu talo paftai tama vi ia oe whavamau i le nei tai au fou o le tai au manino ma le tai au tutoa o le tai au le lei ma le mata ngofie a wā o lea o mua whaali mai lo walofa ia te i matou mau manonofo i New Zealand nei au kilani nei se foi o le taape ai tu e fio le nei lalolangi matou wa aia le suru mata ngofie o le la le nei aso ia vi ia ai oe whavavau wa fa mai ala tu spa ia I rolo o lo fa le tai au ia ai rolo fa maoni le fiafi ia vi ia oe fa mau le tua fa tai tere le ia vanoa fa tai fo ile tua I le poto ma le ata mai fa tai le ala leo fa tai le I au wala so ta inga ai mai so le falinga mai tu wina I lo au na ia pasta Mike lango sua le tua mai so lo au na ia Fretty fare tua mane kalesia ia mai macho umo au na ai me sure a inga o klopo le ie fai o macho ngaru lue so tau au pa penale le ie o macho lango ina le falinga ai macho tau fetuli le tua ave masisi le fua o le la o le fa maoni o le ami o tonu oe a wale malo le fai o macho tala ina fai o macho fa so ina pai foi le ie ia macho so soani ina ia lave ina mapuipuia ia vi ia ai oile tua ia wa fianga de lei ma wa fianga ta ua mai le langi ia fai ai ona afia lo macho lalo langi lo macho si o manga I mea tau lo malo mea fa le nganga o la upu le tua stain foi macho tatala masusu e ma fa soa fa ftai o lo iai le mana o lo iai le fa unga o lo iai le fa malolonga o lo iai le fa sa o lo tonga o lo iai le tali o mana onga o lo iai le fa linga I la upu e fa ali mai ai o ele atua ia vi ia oe fa vavau to ina atu le ie nei por kalame I nei taimi le atua me so le nei aso tatou amata ma oe tatou o atu fo I lona aunga tonu si o atu fo I lona wha wina ia vi ia I pero lava swafa fa manuia le ie lau au nei a Pastor Mike ai meiso le manga ruenga ia ai ne ngata I leo le so ani mai e lau nganga pa ia I nei mawhai o na alu le ie le ngā ruenga I nei tai au alu I pe au ngaru ngori ea le ie ia o atu I le atu nuu ma le atu nuu I le ai ma le ai I le tangata ma le tangata I nei mwhai o na macho maua se mea o ngā I le ngata mai ata oi lau upu lea e le ngata fo I lea o le fesoso ni mai o lau ngang pa ia e faa manatu mai le ola e faa manatu mai le atua le sao le tonga e faa manatu mai le faa mamau e faa manatu mai le lii o le toe tu mana manu malo e faa manatu mai o matou talinga longo mai o matou loto mo matou fatu I le ta ele o matou wanganga o matou atua ma wa matou tali tonu e uia na matou loa le whainga tau le o langa ma le soifuanga wai nei ai a matou tu I le loto le tali tonunga wha kia siano wha le ganga wa matou wha fitai atu oe a wa o loo wha tau nu wina pe ala wa fionga mamana lea ia vi ia oe wha wawau le tua wha manu wina oe ia wha fitai lo soso ani mai wha fitai paanga wha fitai tangata le tua wa matou iai lunga o le ala leo le ie le nei taimi fa aftai le tu o se taimi taua o se taimi le lei o se taimi a o ngā o se taimi o le a matou fa longo ai a o e feta lai mai I o matou tangata e wala I lau upu fa aftai le tu e lau fa manu ianga ia te oe le vi inga o le fa manu ma le fa ne tanga e leo noa ia vi ia oe fa wawau fa manu ina lu lava suafa e fa wawau amene ma amene haleluya fatalofa ia to fatalofa tu por kalame ia to oe le nei tai au ia fa ia masui o le ma ua por kalame ia e le ngata o le au nanga e masani ai
ia ima ua male tina ia ai maise fo yo le sunga faife au ia sunga ia Pastor Mike Reta ia ai o nature au ia ona onisi fo yo fuanga le malofia ia fai ai ia ona tatou mafuta ia ai wale mfai un tatou mafuta fo ia malo so atau ia tina le ainga ia o lo manuia lava ia ono nisi lava fuanga ai faftai le tua ia i le faasoa mai o le poto ma le ata mai le langi ia o fai ai on tatou fei loa i fapenei ia i fetuna inga o ala leo ia mafainga o tatou porkalame ia mese foi ia o le mea lofa le tua na fo ai i lana au na faao o tatou ala leo ia le sunga ia Pastor Mike Reta ia malango sua le fatua ia Sarah ia a mese foi o lana au na ia o le sunga ia Fretty ma le fatua ia Tise ia marpa io le ka le sia le loftu noa ia mangele o pilani nei fatalofa atu ia te oe ia vi ia le li a le tai ao ele so ina tatou porkalame o le faugagana o le malo Israelu tatou porkalame lona sefulu iva lenei ia i lenei tausaga pea faapea ai sa o a ia ai o loo iai ni manaʻoga faapitoa manaʻoga mai Samoa sifo ia ma le manaʻoga mai Amerika Samoa ia o le manaʻoga muamua o le faamalōloga ia i le tina ia ana ia kopo mai le afioaga o aele tulou ne afioaga ia mese foʻi ia ona o loo iai le manaʻoga faapitoa o le faamalōloga le atua ma le manaʻoga lona lua o le manaʻoga ia o le tina ia naia ia from American Samoa ia o loo iai le manaʻoga ia o le manaʻomia le tatalo ia mo lona aiga ma siana fanau aleluia faafetai le atua o lona itina e maise foi so se tagata lava ia maisona manaʻoga i luga o le tatou ala leo e iai le upu lea la au talanoa atu ai pe afai o i luga ia ona o tele o iloa atu ia e afai o i luga ia na itina ia o loo iai le manaʻoga muamua o le faamalōloga lua o le manaʻomia o le atua i totonu le aiga ma se fanau ia masalo ia o loo iai se manaʻoga faapitoa ai ai le upu lea o te fia taʻuina atu i lenei taeao ona tatou ōlole ia i le manaʻoga le upu lea o le faatuatua fai mai le tala le tusipaia i le e peru sefumatasi faimuamua o le faatuatua o le faalagolago le me ua faalagolago le i me ua o le mautino me le o vaaia o le faatuatua laga faatuatua fai mai le faipoe ono a le ai foʻi se faatuatua e lē mafai ona fiafia mai le atua auā e tatau i lē alu atu ia te ia ona talitonu o loo soifua pea le atua o ia foʻi e taui mai i lē matuā sa ili atu ia te ia o lē matuā sa ili atu ia te ia o le faatuatua la o le faatuatua le fai mai e le tala tusipaia o lou mautinoa lea o mea lē vaaia o lou faalagolago lea i mea ua e faamoemoe i ai i mea ua e faamoemoe i ai o lou faalagolago lea ma lou mautinoa o lou faamoemoe lea ua leai sou faamoemoe i mea o le laolagi lenei o leai sou faamoemoe ua leai sou faamoemoe ae fai mai foi le tala a le tusipaia le tala le apostolo Paulo a fai e ngata i le lalolagi nei mea tatou te faamoemoe ai i a Keriso Iesu ua sili la o le tatou malaia auā a fai tatou te faalagolago ai le atua mai Iesu ga o mea o le tino legi ua sili la o le tatou malaia ae fai mai a o le faatuatua e fiafia i ai le atua o le mafuaaga o lau tala le fai atu i lenei taimi tatou polokalame leʻi faia le tatou tatalo o le faatuatua o nai tinā lea ia ana manaia o le faatuatua o oulua ia manisi ua mafua ai ona tuuina mai le manaʻoga o le fiafia la o le atua ia te oe maʻu e mafua ai ona tali mai le atua ia te oe maʻu mai tatou uma lava fai mai foi le tala le tusi le salamu masani i tatou ia e fiafia lava oi ai ona foaʻina le e ia
o mea umai mana o ye lo loto. Ana o le wha malo longa pe whai ye tina I lunga o le ala leo. O le wha malo longa le tua wa nga yatu ya te oi. O le wha malo longa le tua wa nga yatu ya te oi. O ma fua le wha malo longa le tua ma fua mai lava ya te oi. E le ma fua mai wha malo longa le tua ya te au po o le tua. O nga o le tua o lo iai le wha malo longa. O lo iai le wha malo longa lango le swafa nga o le tua. Nga wha ingoa I Israel o Yova Rapha po Yova Raphi, Jehovah Rapha. God is our healer. O ia e na te wha malo lo. O lo iai la the package a ko le wha malo longa le tua. Ai mga o mia e le tua tātou. Kau ke ka ngofi e ki aku le wha malo longa le tua. Se isa saa aku le wha malo longa sa saa mai le wha malo longa le tua ya tātou. O le ki la e whai, o le whaatua. E muri ai mai sau te talo, e muri ai mai sau le whaamalolonga ma mea umalawa, a o le tātou whaatua, o ka po mauki ngoa nei lava le tātou atua. He is our good God. O le atua e whaamalolo. To sesi fo iala, whaatasi ai maritina ia ana e mana onga whapito le whaamalolonga. So sesi lava, yo ofo ia te au ia. O le ia te au le ki o te malo roai. O le ki o te malo roai, o lo whaatua le o lo taritonunga, o lo whaalango le mea o whaamoimoie, o lo mauti noa, o mea o te leo wa aia. My hope is God. The unseen things is God. It's all about God. Nga o le atua lavo te taritonu iai. E o ke mai foi. E o mai foi mai I le tino. E mai foi tātou umanamu. But our healing is in us. It's from us. Au le whaakokoanga o le whaamalolonga mai le atua. Isa saa mai le atua le whaamalolonga. Ia, vi ia leli. A mai se foi o tātou tinao mafuta mai Amerika Samoa. Hallelujah. O lo mana o mia tina ia naia. Le fisoso ani ale tua I tono lona ainga masiana fana. Ia masalo ai no wa peo maua peo tu ua le tamale mafutanga ai metara tuspa ia tu salam. Per salam sala lo tasi fe momo. E fa sanga e o matai momo. E o mai ai lo fisoso ani. O lo fisoso ani e mai ai o valea. O le na whaia le langi a toa ma le laro langi. Pa mai e le tu ua e le atua o e na te leo I lo uru fafo ma lo uru fale. E le tu ua o e le atua. E le tu watu o e ia taia o e le la I le au. Ia po o le maasina I le po. Na te leo ia te o I o wala uma. Na te leo ia te o I lo walu I fafo ma lo sau te tonu. Na te leo ia te o I lo tino. Na te leo ia te o e manau whanau. Fa mai ele ngata I le tino ai leo fo I o tau wanganga. E leo Yehova o le swafanga o Yehova raha. O le tua ngate leo. Le tua ngate tai. O le tua ngate lave ai. O le tua ngate foa I atu. Jehovah Jireh. E foa I atu e le tua naia ia te oi masio a inga masiau whanau. Mea ngai mana o yelo loto. E whai maina I o tanga o le tala le whaisalamu. Fia lava oe ia Yehova. O na fua ina lea le tua mea o lo mana o yelo loto. But by faith, God will turn up in His own time and in His own ways. E wha manguia I le tua. I mana onga, I mso se mana onga lava I le nei tai au. Hallelujah. Masangi tātou te talo I le tua so ani mai peo o tano atu. But today I'm going to pray and give thanks and glory to our Heavenly Father for the answers of our prayers and our needs. Father, we thank you so much. Yes, we have faith in you. We trust in you. We believe in you, God.
mātou te tari tonu, mātou te whaatua, mātou te whaalango-lango, ma whaamoe-moe ia te oi. E mana onga tina ia ana, mana onga tina ia naia, mai i Amerika Samoa, ma Samoa i sifo. Aura mātou te talo whaafatai ia te oi lau upu rea. Wai mai tana tuspa ia, e tātou te malo lo i le upu a le atua. We are healed by his word. Le upu rea le atua, e fofonga mai, i le fofonga o le atua, e feta lai mai, i lau fofonga le atua, i lau upu lea, na fio mai ai, ma le li i whaola, e whapena, so se teimi, e feta lai a Yesu, ma whai atua Yesu i se mai, ma se tangata e whaasao loto, ma se mai e whaamalo lo, ma tari atu i se mana onga, se mawhatianga, e tau nuu lau upu le atua. Nga lau upu lo iei le ola, o lau upu le li i o le pelu maai, o lau upu le atua, o lau iai le mana o lau upu. Lau upu le o te whaafetai ai le atua. Iei se mai na fo i fua e le suafa o Yesu ke riso le suafa lea, e overa fei oe, o le atua whaamalo lo mai, na iai whaatasi matangata, luafe mona tupu tau sanga taruai. E o mai ai le tae ao ma le aso le nei, o lo iai le whaamalo longa i lau suafa, whaafetai lau whaamalo longa le li ie, i le tinai a ana. Ai maise fo i le atua o nisi, whaafetai lau whaamalo longa, se o mātou tina le li ie, tina le kalesia, ia rasela i whale mai. Ai maise le atua o tangata mātutua, tai lau whaamalo longa so se mai lava, i le suafa Yesu le Nasareta, tai lau whaamalo longa, i le tangata a whai o mata mai i le nei tai au, a whai o mai moa ma whaafofonga mai i le nei tai au, a o iei se mai rona tino i le suafa Yesu le Nasareta, a tau te whaafetai atua i le atua, i le whaamalo longa lea. Me se fosio mātou tina le atua ia naia, ma siana whanau sio na ainga, le li i o mātou whaafetai lau upu, e te le tu una i mātou, e te le tu la fwa i a te i mātou, e te ia te i mātou ia sa umora mātou wola. I thank you, Father God, for your word, because you promised to your people, I will never leave you nor forsake you, but I will be with you always. E whaafitai te wha maoni au wholawholanga, te le tu ua na ia masiona ainga, masiana whanau le li ie. Ai whaafitai le tu e lau upu, mai fai salamu ai whaasanga tupe ia te oe o mai e so soani. Nanga te le tu ua i mātou. Te le tu ra fwa i fo i mātou, lo mātou boli. Ia fai mātou te whaatua tua matari tonu ia te oe. Ma le wha maoni o mātou tangata. I oe whaavau Yesu le lei. Whaafitai lau whamani anga i naitina ia. Ai meise o niso mana onga whapitoa. Ia vi i oe whaavau Yesu. Amene, amene, amene. Hallelujah. Hallelujah. Ia vi ia le atua nei tai au. Ia whaafitai tele lava. Ia bo naitina mo mana onga na tu ina mai. Ia vi ia ile li. Ia. E pe ango fai atu i le ele fen tatu jalo tatu umalava yo o mai mai o tino. Ia e whaafitai le li. E whaitai mea o mai whainga tāma popo ngai tatu savalinga. Ia tatu whaalangolango ai le atua i le tatu whaatua le i le li i ma tatu taritonu i le atua. Ia so soani mea le atua ia te oe ma umai tatu umalava. Masangi au whailau tala le i le sia mātou e kale le sia ia ma sia mātou a onga foi. Ia ai mese foi o lunga foi o tatu wala leo. Ia e masangi whailau tala le whaapea o au whailau talo i le atua te whaisao ai le atua. Ia pe o mai foi tulou o mai foi ana po ia pe o tau le atua le malosi tino. Ia o mai ngeri tae au whaturo i le atua le tua whamore mole. Au te le mana o e te mai ne i te i watu uru walawina. Ai e alofa mai ma so ani mai lau whaamano longa. Ia i whaamano lo mai ia i lau o auna. Ia vi ia le li i lau tātou mafuta por kalame non sumare iwa o le whaunga ngana o le malo Israel. E se la lota malosi le nei tae au so. E se lota fia i le nei tae au. Aleluia. Peo le mene ua mai ana nafia te au.
o tai au na nafi o walu ia fai o fuafuanga ma te ua chop mali upule te o mai ia e fia ia Iova mai ia fia ia Iova fia lava o ia Iova fia lava o ile li po le tua fia ia maua o loto fia e ua lua le ngafi o peso te fafutai le tua fafutai le nganga o le tua ma mai le upu o te ola i ma ua ngafi o fia ile li wo mai foi ni tai o no fa tu puina ne tu le malosi ona o lo fia ile li te lo foi fa pe nga foi o tangata o le tua o na le tua ma fa le tua ma tatu uma o na le tua nga ise ato finga e lima au tatu uma o na le tua o tangata o le tua o le alava le me te fai ile tua o tangata o le tua pe te alu tausire fanua o lau whaiwhi au se itu lou, pe te aru e whaise mea ai mo lau whaiwhi au, pe te aru te au aunga mo se tangata, te aru whawai se mea ai ma lau next door neighbor, ia pe te aru e whawai se mea mane au vaenga whi inunga ne au wala, o maa sani te re mātou manau whanau tu lou, manau tō ruan mene o le whawai, ia whawai, o le si aso pei wa ise na ngona o tangata e mea tau, mai tangata aise inunga ne au wala, whawai whai whai menga waka whaka wera ka paa mane ia ai whaatau le mea ai ave isi, o na ese umata ki tonunga o tangata, ai o ipo le vai aso le te la tulunga la wala e te o masangi a ya wali i lunga la wala, so se mea lava e ave ai te le wa walu ai whai mai ne musumusunga i lo talinga, whai mai, au e te manatu i le me whai e la tau i le tupe le te vatua, au e te manatu po le a lava me whai e la tau, pari e manatu i le principal o la utusipaia, o la upu, o le fōwai, o le fōwai. Whai mero le ia o le musumusunga i lo talinga e whapea, a fualau fōwai i le mele a venga i ai, o ngā whaalave ina la i o lo loto fōwai, o lo tangata fōwai, ai a e fōwai o ngā e reike whaia o ngole upu a le atua, o le a lava, wai kau ke whiu a whapea mei o le armene, o tangata la ia, those people, they are like that, unless se i ngalui i le mana o le ngangpa i o le atua, e o mai o le tatalo la e fōwai i ama tatalo, fōwai o whatu, e re iri se o akali i maoli ngai nungo le au wala, so se mea ke kango ave kupe, e ave nanga whaola inga i matou ta alonga, a na uko e alu kumiki ki rongo street, o akwaku le atua, whai e o lo iailo wa lofa e lo whangia na tamai titi lea, waila i kiki ala kumiki, whangia na kumai kiki lea, a whai e moni le taiminga whaola inga i, e ava ese mai rongo street, a sau whaola inga, e alo koe kai mengisi ka maiki rongo street e mai a te o Yesu, wala o tatalo nga ia a feile upu nei tai au ia ele i o tatou porkala mena no vinga isi me tāua ia mo i tatou ni whanau le tua nei tai au o le tua le tatou te au auna i le tua e sila fia mamala malama i mea umalava tatou te ui ai e te ui ai ma o ui ai pa fongana the same world le ke soifua ma e olai tusa le malaulangi ne soifua ma olai ia le au whainga luenga le tua ma mātou tangata o le li same battle everything is the same ai a tātou mauti noa le tua manana upu e fsosoani mai le tua ia te oi maa mai tātou le tua whaaftaitere la upu a mātou sao ni so o le polkalame o le whaunga ngana mai o le marone. Ia so ni mai lo mana. Nau whaunga. Amen. Mo moale no whainga tupum ta upo e lua. Salo ngai tu mai e tato OP. So ngai a Pastor Mike. I lunga o tato screen. Mo moale no whainga tupum ta upo e lua. A o le whai upu mua, e o le whai poe lima se furumana tasi. Hallelujah, wow. Whai mua e o le whai poe lima se furumana tasi. Tonga winga e lima se furumana tasi whai upu. Ma vai nei le lei ma le alofa o le tua ia te oe ma umai tatou umana.
Asaunia ele tua me mo oi ma umai tato umalave ele au mai ele tua ni fasi mea se tulo. Pea mangi afa mea. E mai ele tua le whole package. Mai a koa ele tua. Au le si ta o tulo e lima pe ongo fai upu sifuru fai upu. Ia abaka longa ma fo. Oh kasikiri. Oi. Ai au mai ele tua. Soifua ma le ola ia te oi. E do e manga vanga de kausu e si manga va. Manga vanga de a on kau polo kar manga vo me do ko singe fa manga va. Ai a mai ele tuan mana va tu lo ia te oi ma u le tai au ma le tai au. Kau ke mak fa kau va ai nang uka ko masangi do langa. Ai a mai ele tuan manga va. E de manga o mia si si au ke singe fu ngai mai wa nang ko wa ro ke singe de feula mai fa fo le la au e feu e mana veta tu tu e mai a ko ora ku se ngere ko ma mi se fangu vinga ne mai masku i ko al wa ko si o ko se ngere nga ko le o ko se nga mai le tu no vinga lo tala e lima suma tasi ia foi upu ai fa fonga nga le kasi ale upu o ke manga o se i mai a ware fonga ngana ile nei tai au fonga ngana o le malo Israel mo oi mai tatou umala o le upu le tonu ngai le tusi le ale mua no foi nga tupu ta upu e lua fai mua e o ile lima sifuru manitas o le upu le o le sorry o le ngai lima sifuru manitas ai na ngai lima sifuru lima ia foi upu o le upu le o le whanau po le birth, po le born. Le upu leo le whanau, upunga. Ai tangi fai tau ia le tusi le pea moso teimi. Tangi fai tau. Pea ma le luas fulu ma le fitu. Taimi to tonu le tusi lea. Ngā kusi area le mua no fai ngā tupum tau po e lua. Pea e luas fulu ma le fitu o na tau mai le upu whanau. Whanau po le whanaua. Whanau, give birth. Le upu ngā lene te fia tala noa i le nei tai au. E mo oi mao mai tātou umalo i eise fe au tā ua i ro te tono le upu a le atua. Ma musu mai ai le nganga o le atua. Ia te au a wale whaunga ngana o le malo Israel o nei tai au. O le upu langa, pe ongo whai atu, o le whanau le upu wa mai mo tātou i le nei tai au. Le upu la lea e whapea o le lima vaenga o le au tera noa tuai i le porkalame o le whaunga ngana o le malo Israelu i se awa onga e ao ai mo tātou ia ma au mai e se fe au tāua mo tātou i le nei aso o le mea mua whamai o le whanau i le whatoanga the birth in the garden o le melona lua o le whanau o Abrahamo the birth of Abraham. O le melona tolu, o le whanau Yesu. The birth of Jesus. Ma le melona wha, o le whanau o Nicodemo. The birth of Nicodemus. Ma le melona lima, o le whanau o oi mau. The birth of you and me. Whangana o le malo Israelu e tutu la au atu le polokalame ia te oi le nei tai au. O le langona lea o le whi aua le tua pe ngō ta ua tua le tusi o lo iai te tonu. Ia e pei o le lima tasi ngau tu mai i le tatu ale tusi a toa nei. Whatasi e ma le neua pe ua tala noa fo i le polokalame le nei tai au mo tatu umanawa e matatu ia te au. Ia o le memo mua le ta ua mai ai o le whanau i te tono o le whatoanga. Mana tua sa moa ma le whafonga mai a mese foi o sila mai moa mai le polokalame o le whaunga ngana o le malo Israelu nei tai au o a tamu ma ewa e le i whananau. E le i whanau mai i se tamapo se tina o tangata na whaia. Na whaia e le atua. They were created by God. Or they were created beings created by God.
O a tamu langa fai mua e le atua. A o eva nga fai longa lua e le atua. Yo o kala masangi, tu se kenese. Ai na fai e le atua a tamu ma eva. Ona tuu rei tu tono le whato anga i e tena. Ona fai le iei o le wha manu yanga le atua. Mana tua e whau muri ni tangata o umanga whai e le tua mea umalava mole tangata. Pau ngana le malo Israelu i le nei tae au. O le alofa le o le tua. E te soifua ma o wola mai le lalolangi le nei. O umanga whai e le tua mea umalava mo tatu. Mea umalava mo tatu. And if you say, I have nothing. I'm lack of this. I lack of this. I'm lacking of this. I'm running out of this. No. Whamanatu ale whaungangana lele o le malo Israel. Ike so i fua makaku whiola mai le larolangi ni. O mang whai umai le tua mea umana. O lo o pae le larolangi nei sa moa. I whamanu yanga le tua mo o e mau. But the problem is us. O le whawhita auri o e mau. O le tātou le mana na o iai. O le tātou mana na o sei tu lo wānanga o le whaungangana lea o le malo. Sei tu lo, o le tātou le mana na o iai. E lei o na tātou whapea le tala lea wa le aise mea. Wa o mativa. O le tango lima. Wa maa sani ai tangata. I le whai o le mea lea. Wa mativa, wa le tango lima. Wa u le whaasoa. Wa le aise mea. O le atua le ngawhai mai ina apostolo Paulo le 𝗙𝗧𝘂𝗙𝗂 Filipi. O lo u atua. He's our supplier. He will supply all your needs according to his riches in glory in Christ Jesus. Tau ngana malo Israel ni chai tutu la awa tu ya oi. Ne mua. Ne wo fe tu ai. Ona tu ure le tu o a tamu ma eva i tu no le fa tu anga. Ai fai e le fa manu yanga le tu. Le fa manu yanga la le tu nga fai a tamu ma eva. Ia lua whanau maudu ola. Ma ia wha atumu ai le lalorangi. Hallelujah. Whanau maudu ola. Ma ia wha atumu ai le lalorangi. Whanau ngā wha manguyanga ngā le atua. I tu tono le wha toanga i e tena. So le whanau la o le tangata pe o le iaile. Pe ngo feto e pe luas fun ma le fitu nsau da upu whanau na whanau ai whanau sau kala ro ngafa te umanga ko o kolo le iai ar whanau le ko whamanatu ia te oi mene le ionga a whai ia whapoiponga a le tama ma le teine o nga whai le o le whamangianga iai ia whanau mauduona whanau mai o le whanau la o le whanau o le whamanu yangan me ta o le whanau. A to tele lau whanau. Wa tele fo iau whamanu yanga. Tele fo iau manuia. Tele o manuia. Ai ke rau e whapea mai. A whawhepea nei se whanau. Ma whawhenga i tangata vui e le whanau si tulu. A whawhai o yeise sinunga na leo e le whanau le tina. E mana o le atu e te whanau i le anganga. E iei ngai tangata e le whanau e tulou se. E o vai tama mai ala tō whanau. O ngore ngei nei tū. Nā kou ke manga o mia. E le ngatanga fia whaia tali i fia whaia whawhine. Ai la tō te fia maua le manuia. Ngai tangata ia e ngai unga li e wano nofo ai. E te vai e whapeo i eise unga li i nunga i. E te vai e le lau tango whamatala tō langona nango maua. E whāra whangau. E ama ua lava ia, mana mawha nau le liu tōlua, mana mawha ngau kausi e kua wha, ia vai rea kua kero whanga. O kei loa umana kua inga whangau mo i whangau liu, mana whangau kausi.
a te longa tangata ia o te feeling o ke se ia la tu se vai ma a te tilo ngai unga li fu ile ni fa na de tino i le o mai ale ma ne la mai la fa nga pe e mo o ye o la to lo tu e mo o ye fia fai tali fia fai fa fi the reason why la ngol fa mangu yang ale tu fa mangu yang ale tu fa na nga fa mangu ia tu se kenisi ma fa mangu ia ale tu de ngari mo mua i me ta ur fa na fa ngano na malo Israel tu la awatu ya te oi ma mai ta tu umalama e ala nga ko manga nga oi fa na o ngol fa mangu yang ale tu o fa na o to file mai le tu e o fa na mai o tau i mai ate ia it's our reward from God o tau i mai le tu ale winga na lo tale de fai atu e le ngata nga vai tama fa na ole yeisi ele fa na lo le tino e mana o mia o lana fa na le nga le ngata i au na le tua o e se au na le tua ele fa na tino se tulo ai ka se fa ngau fa le nga ye ngare ke usila mai ni se mai ni se o fa na ya le pe wangalo te ale ye te mia ia man ma fa na fa le nga ana winga lo tana le fa yatu o le fa na le fa na e tena fa na mo le fina ngalo le tua e to fa manatu ya tato o le fa manu yanga le tua o le fa manu yanga le tua e tua ia la nga le tato tu ser kine semba ki o fa pe mai fa ngau mai na le o ri o kaino ma pelu a fanga mai masetu wa beo pio ngafa yu a maka ino fo inga tu a fanga ngau mai na ne ni fa ngau dia mangko fanga mai fa ngau le wa nga sala do wa changat a fa nau na vai o te fa ia tu i de fa nau de i de wa i fina ngalo le tu o fa nau o fa manu yang ngale tu fa ngau no ngalu ngole o fa nau a pera amo me fa nau a pera amo fa nau a tamu nga manga o ile tua ile forfolanga le tua pe ngo fa ia tu ia fa nau mau duola ma ia fa tumu ine le lano langi a tumu ine lano langi no winga o lenga pinga a macha mai to tonu o le fina ngalo le tua ia le fa nau mai o le ma Nina im fai ona fa tumu ai le lano langi. Ai o mai I le fa nau na lua le wa le tala anga bo le ngafa le pengo fa atu I le vai so ne te atu nei. Pe o le ngafa mua le o le ngafa le nga manga o ai le tua le fina ngalo le tua ia mo le lano langi o tangata. Ai fa nau mai apera amo pengo fa atu atoe ave ma fau o tangata Israel I tua e waku pe ngaka mai ala tu tatunga na tu tamao apera amo. O le fa nau la de o fa ngau mai ai apera amo I le neita ya o fa ngano le malo Israel de yai le malo le o Israel ne tatou te e tatou por kalame le neita ya. Longo winga o le mene o le fa nau pe ngo fa atu. Turi loa lava le tala po le feta lainga le tua mai le amatanga. Turi loa le fa manu yanga le tua. Ona tofi le tua Israel fai mona nuu. Pai manu o le tua. Pai matangata o le tua. Ai o mai tangata o le tua. Wa ave tua le latu taritonunga. E ave ngata ya apera amo. Ngā ngau mai le apera amo anana whanau. Ngai ai ngā ngai e toi sau I ngai foi upu mua mane o tusi le o ata lii fa sau ile foi upu ngai fa solo mai ai I foi upu lua tolu fa solo mai ai tana tusi pa ia te o le ngafa ia I fa nau a pera amo mare fa nau a Isaako mare fa nau loa Iakopo fa nau Iakopo le fa nau mai to sifuru mane lua Ngo winga o le vaenga le rona lua o le whanau mai a apera amu. Mo whanau mai a apera amu, toi wha manatu mai ele tua lana fulfulanga. Toi wha manatu mai ele tua lana wha manuianga. Wha mei rona le tala ia tusi lawa arkenisi. Ai le wha uina tusi arkenisi. Mo koe wha manguia mai le tua.
mai le kenese sfulu ma le lua e o le kenese lima sfulu o ingasa ta o toi fa manu yanga le tua pe wa toi a mata mai to tonu le ainga a wa atatu tara no le history o 𝗡𝗧𝘂𝗂𝗚 nga maka mai a tamu ma eva fa solo mai e se o le kaimi o noa fa solo mai e le lolo ma o nga to toi le o le to avadu ai sau le kenese sfulu ma le lua e o lima sfulu pe wa toi a mata mai le fa manu yanga le tu i tonu o le tangata o Abraham le fa nau mai ai ia le nuu o Israel o le nuu la Israel le mafua mai ai o na fa nau mai ai le fa ola tanga le tu mo o ma o mai tacho umana o le fa nau lo na tolu nga o le fa nau o Yesu fa nau o Yesu nga valo ia mai e profeta nga valo ia mai lava de tusi al kenese tolu suma le lima malo ia mai am fa solo mai sau au profeta sau ia le valo anga o le Mesia o le valo anga o le fa nau mai o Yesu fa nau mai Yesu i le lalolangi fa ngana o le malo Israel u le nei tai au fa nau mo e tena o le fa manu yanga ne tua fa nau le ngalua fa nau Abraham o le soina o le fa manu yanga le tua a wa nga ile tua i tonu pe folinga mai o tonu o koe fausia mai le tua sei si fa manu yanga i tonu le ainga ai fa nau mai pe so i fu mai Yesu na valo ia mai le fenga tua su e tu ser matayo ai sau tala mai le ngafa o Yesu ma fa nau mai ai Yesu i le lalonanga tau ngano le malo Israel o le tua lea sai le amatanga o le tua fo i o le ngata anga o le a lefa ma le omeka o le mua ma le muli na valo ia mai o le tua lava nga fetalai au tau le atol tau pou ma whanau mai le tamatane fa ingoa ya Emmanuel ulanga winga wa ya te tatou le tua wa ile lano langi le tua wa liu tino tangata le tua yani mo mo fai sumar fa yani mo mua fai mo mua sai le amatanga le upu sai le tua le tua foi le upu tai yai o ie le amatanga le se me le fai ia fa me lo so ma tou lava ngei nga matou mata ma matou tangu ya lo ko le ola wa fa na mai wa liu tino tangata le tua wa soifu mai wa fa na mai fa na mai mo oe ma o mai tatou umalava su tu spai finging fo fa tu so tara de dei fa matala mai le tamalea o le tama pa ia ia le tu ele ni chai o fonga ngana le o malo Israel mo o ma o mai tacho uma e fa na o le tua e a inga pe le o le tua le a inga o le malo le tua soifua mai o le pepe le o soifua mai le fa na mai o Yesu o ia o le tama pa ia na fa pa ia le tua le manava o Maria na fa pa ia le tua le tino Maria ai whanau mai ai nanga o tama pa ia. Wa afio mai le tua se i toe sa ili li tangata. Wa soifua mai le tua i le tino se i toe sa ili li tangata. Se i toe sa ili oe ma u li whamanu yanga le tua. Sau ai ma le whanau o ngā whanau lea na whanau ai ma pena feta lai ai Yesu ya niko temo. A le koe whangau oe le vai ma le anganga. I le mwhinga e sao le maa lori na ngi whanau o le anganga. Nā ke maramalama e le ione tolu. Pea whaitau iai. Nanga leanga sau ia le ao sau ia le 𝗡𝗧𝘂𝗚𝗚𝗚 sau ia le tangata iai lunga i upu whai. Whai mai o ia o le tai o ia o lo whapena o le whaipule. O le tangata le lunga i upu whai o le mano. Ai tolo mai a Yesu le po e fia mauti noa e fia i loa po e whawhea ngalu le ola e whawavau. Pe whawhenga i a mau o le mano le langi. Mai tala Yesu a niko temo. A le koe wha ngau oe le vai male anganga. In whainga e sao le mano le langi.
Ana sa ni ko te mo mo ma fo tasi fa na o tangata. Be masangi ia tala a tangata o le tuspa ia ma. A tasi lau fa na i le lalolangi nei. E lua woti. Ai a lua u fa na e tasi lau woti. Ai fa na i le tino. I le tino. Fa mene o tala ala apostolo e sele mai le tino le me pala. Ai fa nau i le anganga e sele mai le fua e le pala. O le fua lea e le pala fai mai e o i le ola e fa vavau. Ya fai tatou te talia e pepe na soi fua mai. O Yesu me fa nau lea tara noa mai ai ni tatou mta upu le nta uatu. Fa nau. E o mai i le whanau Yesu, ma le whanau tana noa Yesu ia Nikodemo, e ta tau ona to e whanau ai, e o mai i wasuia le whanau i le tino lea. I le whanau to e whanau i le anganga. To e mana o mia le to e whanau i le anganga. Lea iei le vaenga muli, o le tatou mta upu de nei tai au. E lu i ai ate o e lu i ai ate au. Whaunga ngana o le malo i Israelu. E aho na tatou whanau le tino. Le mawhainga kako alo e se ai langa bo tatou iai le tino. Ao le me mana o mia e oe mana o mia e au. Pe a whaifo i o e lungo le ala leo. Pe i ese taimi e te toe fia te mata i le tatou porkalame. Te mana e tu la au atu ia te oe. E mana o mia la, a wa iai tātou i lungo le whunga ele nei, e mana o mia la, lo whanau i le vai male anganga. To e whanau i le vai male anganga, to e whanau i le upua le atua, e fisosoani atua i le mana, to e whanau i le upuna liu tino tangata i le atua, to e whanau e talia Yesu e whai mali i me whaola. Whamena o tana tuspaia, Iane mau mofe pa sumaradua. Ai lato uman talia o ia mfatua tua non suafa. Na ia vatua iai lea manuia. Ina ia ta ua i lato o whanau a lea tua. Tere tangata lato tia o ina le manuia lea. Masangi i tato lea o ongo le manuia o le ola e whavavau. A le manuia lea pia e kanga koso so o alwhitau ina le mau. E te maua le manuia maua le manuia. E kola i tato o tātou o whanau ale atua. We are children of God. We are sons and daughters of God, the Most High God. Pea whai tātou te talia na upu. Talia le upu ale atua. Le upu le ale atua. Mai tu se kenese tau tu se wharinga. It's all about Jesus. The center of the Bible is Jesus. Mulava ngai tau mai ia tātou. O Yesu ngā mafua inko e kusi de. Mafua intusi tuspaia. From the book of Genesis to the book of Revelation, it's all about Jesus. Nga fola mai e Yesu le matanga. E o mena ngā kongo le kuspaia. I le vai luanga le mo le whenga tuai ma le whenga fo. Ai soifua mai ai le pepe pa ia lea. Whanau mai e Yesu lalala. O tusi el wharinga. Fai uma me uma lama. Tara noa mai i kālesi e fitu. Tara noa mai ai ia Yesu ko kongo le kālesi. Ale iloe le kālesi e Yesu. Mau kaini. Ale iloe le tangata wa a karangoe le kālesi e karangoe le tangata. When we talk about the church or ecclesia. Ecclesia means people wa vavae ese. Set apart people. Vavae ese mai fea. Vavae mai ese mai lalulangi. Ya ngai ko ki soi fum ko feo lalulangi. Vavae mai ese ya mionga lalulangi. Ai o mai ya mionga whaare langi. O a mionga whaare nganga. O a mionga whaare atua. Ngai ko ki feo whaakasi e mako lalulangi. Ngai e taimi e se senga. E taimi. Fai mai Yesu yon so. Tu uai pea ia tu pulu ai pea. Ngai e taimi e saweri se lenga. O ngā lia i leo le titania, e ave whaapuku ma ave sungu, ai se i le saito e ave whaaputu le whare saito. E se i le atua lana saito, e ave i le manuia o le atua.
ale tangata na te talia ina le upu lea ale atua liu tino tangata mai le nanorangi. E iai o e iai au. E iai le tangata na te le talia Yesu, na te le talia le whaola. Na tō uma na talia o ia mwhatua tua lunsuafa. Le ia avatua iai le manuia. Ta ua ina tō o whanau o le atua. Amu ia oe a. Amu ia au, amu ia tātou. O le mitanga leo lo taloto. Ni ti ofa i maila apostolo o Paulo le ai asisi me o ke mika ai. O ke mika nga o le sa taulo Yesu. Langa nga mauti noa na apostolo o Paulo anga le ai le sa taulo leo Yesu. Kele sa kaulo nga va ai ai Paulo. Kele sa kaulo ngai loa e Paulo. A o le sa taulo lava le tasi. E stand out talanga tūman. E ese alonga lona tū la i mai o le sa taulo. Sa taulo uma nga sa taulo i tangata ta tau i ai le sala. A le sa taulo lea o Yesu nga fa sa taulo i tangata e le aise sala e le aise anga sala. Awa ta usala ina le alo le tua mo o e ma o mi tatou. Whaunga ngana o le malo Israelu nei tai au. O le whanau muri. O le whanau o oe mau. Oe mau. Tau na toi whanau. Whai tau i eire ione tolu. To Nikotemo. A le whanau oe le vai mare anganga. Nanga nga sau Nikotemo ia Yesu. Nga le kasi al whangau nei do ampa poko maka mai. Kwa makau ki al poko mare aka mai. Tasi al whanau mo sau mga iyo. Ai sau. Nga fio mai le tua i le tino e mai le whanau ronga lua. Le whanau i le vai male anganga. E vai o le upo le tua. Ako e whanliu le upo le tua pe ngofo yako. It's all about Jesus. There is no use for us to know the Bible. From the book of Genesis to the last book, the book of Revelation. Ai kere alu le ola e whaavavau. Let me tell you something before I close. So many people nowadays, they know the Bible. They know the Bible. They know okay, lo whamatala le upu, whamatala le upu, whamatala le upu. Matara tu spaya e reo rei loa. Au le talia. Ngai tere tangata e mtau tia le upu lea. Tere tangata i rola aunga mwhaya onga fola le upu. Tere tangata e mtua mtau tia le upu. Ai le whaile langi ma le ola e whaavawaua le atua mo ilato. Simple as this. Just believe and have faith in the Son of the living God. Jesus Christ our Lord and our Savior. Take him as our personal Lord in our life. Be the Lord and Savior of my life. And Jesus, me tala tuspaya, yana sumat fafai poyono. Wow, nei le ala upu moni maleola. Ile ad wakse kasi tamape ale ui mayetel. I am the way, the truth, and the life. No one will go to my Father except he or she will come through me. Upu nga le tua nga whanau mai. Mo oe ma o mai tātou umalama. Tere tangata Israelu maro lea. E whamanguyanga le tua. Sfuruma le rua whamanguyanga le tua. Number 12 is the number of blessings. The blessing of God. Number o le sfururua. Le whamanguyanga nga le tua. Kaunga ngano le malo Israelu. Toi vava ai ngā oe a whai wa umanga i talia Yesu e whai mani i whaola. Tango ai toi o le upura whanau o le sau mai lesi la sanga ngai lesi la sanga. Sau mai lesi ola i lesi ola. E manino malamlama. Sau mai le ola sa whaalangolango. Le ola sa whawhanga. Le ola sa ola i lunga o lesi ola. I lau sau e te ola mana o oe. Te ola ngā o au. Iei le pepe tono manawa le tinao mea umai whaasoa iei le tinao. Saula i whafo wa vavae mai le ola. Saula i whafo wa e ola ngā o oe. Wa ola lava ngā o le tangata. Na tupu la i o le tama. Ua matua, ma ua poto mata mai. Ma ua leto e tea ese. Ola la le tangata i le ola lea. Ne ua tatu iei le ola alou nea ngā o au.
o ngā o mga o mia la ia, o lo koe whaalango i se isi ona. Koe whaalango e koe supply mai, ma toe whesosoani mai, ma toe awina mai, ma whaasoa mai, se isi ola i lunga o lo uona. Ma lo uona. E toe whaasoa mai e lea tua. Whaasoa mai e lea tua. Whawhanga pe ona whawhanga e tinai ana mea aise i tulou. Ka pe nanga koe whawhanga mai e lea tua oe mao. Ia so o le tātou mola. Whaunga ngana o le malo Israelu. Toi siaki ene o e siaki ene. Tātou o tangata. Ia ngoe, nongo winga o le upu ngau o whai atu ai o nongo winga o le upu whanau ua vavae ese mai. Ua tuu ese mai. Toi ai po le ase si mea e te tango e toi whanau. Toi whanau i lo wola ma lo wola. Toi whanau i to tonu o lo soifuanga ngā lue. Ma lo wola au auna i lea tua. Tango e toi ai si mea e te tango e toi a mai se mea fou. Fai se sia au nanga fou. Fai se sia o manatu na tunga fou. Ina i eksosoani le li ia te oe ma umai tātou. Mātou te whawhitai ia te oe ma vi ia oe. Pe mātou te vi ia ma whawhitai ia te oe. Wa e anga le lei mai lau porka lame ni tai. Wa e whesosoani mai au tangata. Ia mai mātou. Awala upu lea. Ka manatu mai ai. Nei sea o ngā le tuo nei mea uma. Nei sea o ngā mātou te iloa ai mea uma. Ta mātou le iloa matalia le li o le ola. O le taunu unga o mea uma. Ia o le whaunga ngana ne o le mālo le o Israel. Ia e meise fo i o le mātou tangata lau tele. Tangata Samoa. Pāwhtai lau whaamanu nyanga le li le nei tai au. Ia te oe le vi inga e whawawau Yesu. Amene, amene. Ia whamanu ia te reatu le atua ia te oe le nei tai au whawhtai tele lava ia i nai minute manai se kone o lo waso ua whawanoa ina ia mo le tātou polo kalame i le nei tai au awane ngalo ia te oe a le whamanu ianga le atua i lona nuu lea lea lava na soifua ma whanau mai se iau ana whanau mai ai le li o le ola. Tele lava tala tangata i le malo lea, malo Israelu. Tele lava tala tangata mawa onga tangata i le nuu leo Israelu. Alo iei whamanianga le tua, langa o i na au wala ma iei le whamanianga le tua mo oe ma umai tātou umalava. Pe whai mai lava o ai lava whai mai lava o i la tau lava lea na tau lava lea na tau wala au fasa tauru fata ai a tātou malamalama i polo ka lamea le tua. Tātou loa le leile atua. Tātou te le whaitio i le nuu o Israel. Ai tātou te whawhetai le atua ono le nuu o Israel. Nuu o Israel. Na mafua ai. Le whaoratanga mo oe mai tātou. Lofa te le atu. Tu sai mari finangalo le atua. Ia taita ina atu lo tō soifua mari tātou ola. Tātou toi whetepa ai. Tātou toi wheiloa ai. I le vai aso mua. I le alofo le li. Ai whamanuia te le atu le atua ia te oe ia i re nei tai au, ia lofa te le atu mo oe manuia to oenga nei aso maneiva i aso. Thank you so much for tuning in. God bless. We love you so much. Shalom.